bienvenidos a Cuentos para el Camino. Aquí estamos en el Museo Skagit Squatch y aquí tienen cosas sobre Bigfoot o Sasquatch. Y ese es una criatura mítica que vive aquí en Norteamérica. Y aquí vamos a leer un cuento sobre una criatura que se llama el chupacabra. This all happened a long time ago, en una granja de cabras. Todo este ocurrió hace mucho tiempo on a goat farm. There lived a young girl llamada Carla con su padre, a farmer llamado Héctor. Ahí vivía una niña llamada Carla with her father, un granjero named Hector. Hector liked goats, pero Carla prefería las bicicletas. A Héctor le gustaban las cabras, pero Carla preferred bicycles. Cada mañana, Carla woke up with the sun y les preparaba el desayuno a las cabras. Every morning, Carla se despertaba con el sol and made breakfast for the goats. Hector ordeñaba las cabras y cepillaba las cabras y cantaba a las cabras también. Hector would milk the goats, brush the goats, and sing to the goats too. All of the goats estaban gordos y felices. Todas las cabras were fat and happy. One night, Hector and Carla heard a suspicious sound. Una noche, Héctor y Carla oyeron un ruido sospechoso. Carla thought it was Hector and Héctor pensó que era Carla. A la mañana siguiente, one of the goats había desaparecido. The following morning, una de las cabras had disappeared. Carla rode her bicycle across the whole farm para buscar a la cabra. Carla recorrió toda la granja en bicicleta to look for the goat. What she found fue una torta de cabra. Lo que encontró was a goat pancake. Cuando Héctor vio the goat pancake, supo lo que había pasado. When Hector saw la tortita de cabra, he knew what had happened. El chupacabra, said Edward. The goat sucker, dijo Héctor. La leyenda decía que el chupacabras was a terrifying beast. The legend said that the goat sucker era una bestia aterradora. But really the goat sucker was a tiny gentleman. Pero en realidad el chupacabras era un caballero diminuto. Llevaba corbatín y tomaba chocolate con churros. He wore a bow tie and drank chocolate with churros. Of course, once in a while le gustaba chuparse una cabra. Por supuesto, de vez en cuando he liked to suck on a goat. Hector was furioso. Héctor estaba furious. The flower lady escuchó el alboroto from the road. La dama de las flores heard the racket que venía del camino. Listen, farmer, dijo la dama de las flores. You should try a little magic dust. Oiga, granjero, said the flower lady. Debería probar un poquito de polvos mágicos. Esto protegerá a sus beautiful goats. Pruébalo. It will protect your hermosas cabras. Try it. Ay, dijo Héctor. Hector sprinkled the magic dust sobre cada una de las cabras. Hector esparció los polvos mágicos onto each of the goats. Achoo, said the goats. Salud, dijo Carla. Hector handed la bolsa vacía to the flower lady. Héctor entregó the empty bag a la dama de las flores. ¿Todo? Gasped the flower lady. ¡Ay, ser un poquito! La tierra comenzó a temblar violentamente. The ground began to shake violently. The goats se transformaron en gigantes. Las cabras transformed into giants. Las cabras gigantescas empezaron a destruir todo y nadie podía detenerlas. The gigantic goats began to destroy everything and nobody can stop them. De repente, Carla tuvo una idea. Suddenly, Carla had an idea.
¡Chupacabra! ¡Socorro! Gritaba Carla as she pedaled through the forest. ¡Goatsucker, help! Yelled Carla mientras padaleaba por el bosque. She was so scared que se cayó de su bicicleta. Estaba tan asustada that she fell from her bicycle. What happened? Said el chupacabras. ¿Qué pasó? Dijo the goatsucker. Gigantic goats, dijo Carla. You have to stop them antes que destruyan el pueblo. Cabras gigantescas, said Carla. Tienes que detenerlas before they destroy the whole town. Sí, I will suck the goats, for I am the goatsucker, y eso es lo que hago. Yes, voy a chupar las cabras. Yo soy el chupacabras, and that is what I do. Carla y el chupacabras arrived at the town justo a tiempo. Carla and the goatsucker llegaron al pueblo just in time. The goatsucker leaped onto the nose of the monster. Después el chupacabra saltó a la nariz del monstruo y 1, 2, 3, 4, 5, 6. All of the creatures were sucked down to size, excepto por supuesto el chupacabras, who turned really, really big. Fortunately, the town did not suffer any permanent damage. Afortunadamente, el pueblo no sufrió ningún daño permanente. Hector had to fix everything, pero la dama de las flores lo ayudó. Hector tuvo que arreglar todo, but the flower lady helped him. Carla spent many happy years on the farm with her father and his new friend. Carla pasó muchos años felices en la granja con su padre y su nueva amiga. Pero de vez en cuando encontraba una tortita de cabra, but every so often she would still find a goat pancake. Of course, no one got mad at the goatsucker anymore, y todos vivieron felices para siempre. Por supuesto, nadie se volvió a enojar con el chupacabras, and they all lived happily ever after. Including las cabras, incluso the goats. Y ya se acabó este cuento. Gracias por leer conmigo. Hasta luego.